Place à l'American Motor Show. Dérapage rattrapé de justesse en bout de piste. Allez, action dans votre sens. Attention public en marche arrière. Et c'est réussi. Oh, ça passe soufflé, bravo. Wow. C'est vraiment soufflé, bravo Julie. Et c'est réussi. Et ça passe. Oh là là. Et bien public, je demande s'il vous plaît. Eh bien, on peut l'applaudir, Julie. Allez, Julie en équilibre sur le roue avec cette Opel Kadett. Ah, ravi. C'est un burn latéral même. Un burn latéral de sécurité. Ça roule hein. Oh. Ah, il a niqué la bagnole. Ah, c'est la mienne. Alors, amateur de jolies photos publiques. Oui, avec la confiance. Non mais toi, Maya, il y a ni synchro ni confiance. Ah, mais j'avais fumé, c'est pour ça. Ouais, bah, Voilà, bravo. C'est toi qui as eu l'idée. Et on les applaudit public très fort. Voilà, bravo. tout en tant que Joshua. J'ai vécu avec le Fresh Magazine pendant... Eh bien, public, je demande s'il vous plaît. Ah ouais, d'accord. Et c'est parti, public. El Toro Loco Deacon 600 chevaux en démonstration sur les roues arrière. Un véritable monster truck en évolution sous vos yeux. C'est dommage qu'il y ait l'anti-wheeling, ça aurait été marrant. Ouais. Ah ouais, d'accord. Eh bien voilà public, la barricade est enflammée. Eh bien la voiture se lance au maximum. Un saut d'essence est ajouté, ça explose et ça percute. Eh bien public, je demande s'il vous plaît un tonnerre d'applaudissements. Alors attention, il va pulvériser ces voitures. Eh oui, rien ne les arrête, les Terminator d'un soir.
Allez, la marche arrière. À la public, n'oubliez pas qu'ils sont bloqués sur le rapport le plus court. Habituellement, face à une vitesse. Allez, tout en force. Et oui, public, remarquez bien la puissance de ce 4x4. Complètement au ralenti. Allez, en marche arrière. Eh bien, c'est réussi.